nakardi angno no hamjagui bo chini asuk imang rokno lama no kibui angma kibilkha angbono no soikheno hamjagui no asuk bisi ma pha bai choba khlai nung salsaya salsal lekha sinai tei yapri katal senai hinai khalogi tongmani phiaba angmo jobao chenkha nungano jobao logireliya khasi sidi please tei puskangni yapri no sesidi Aw, nini chaya kari, ani chaya. Soi jorao ang soi yapri sajaglia. Tei khoroksa chala anggai. Sak ni khlai thaino ang bujilia. Nung gana tongfru phurunglang marok tini nung chalma yagolose ang bujiwi mano. Sorry, nagar sidi ano ang kisah leri thangka nono selap lia.